Saya udah ke Mbah Cibrut. Waduh, mau ngelawan Babeh Uki, jimatnya apa ini ya? Kok ada dikasih jimat juga ini? Duh, kita lihat dulu nih. Apa nih? Ah, waduh, ikan asin ternyata ini. Wah, kita udah dibohongin sama Mbah Cibrut nih. Wah, Mbah Cibrut kayaknya saya lihatnya kayak Babeh Uki ini sih ya. Perasaan saya bener apa salah ini Mbah Cibrut ya? Aduh, mirip Babeh Uki ini orang nih. Aduh, mana dikasihnya ikan asin lagi. Kena nih Paul, babe kerjain. Lumayan. Ngope 500.000. Kena dah lu Ul. Makan tuh keong racun, lender-lender lu.